Sadag. Napalabas, iti panagsarita dadan ken Misty. Inaklon ti balasang anapalalo ti gura na ken ni Laika. Sinaludsudmet ni Dan no inaklon ni Misty dayta ken ni Albert arik nana ken ni Laika. Ngem imbaga ni Misty adinan imbagbaga tapnosan ang makadlaw ni Albert. Iti sabali abangir, nagpakada ni Nana Simang kadagiti amo na. Taadda nasken nga si kaswen na iti may sa lugar. Pinalubusan dagiti agasawa ti babaw nanda. Iti may sa arabi, naikan iti gundaway ang makapagsarita da Albert ken Laika. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Sadag. Amok, kas kanyak, maikawa kamot iti kaawan ita ni Nana Simang. Jack ilibak dayta. Talaga may kawaak. Kan, di pa ngamin imawag ni Nana Simang. Jack amo no nakadanonan iti napanan na, wano saan pailaan. Di kagdanag. Amo ka sana baybay anti Diyos ni Nana Simang. Tarabayan na lakit di dayjay. Albert, Isong awan turong nga pagdanagan ta. wan gayam. Ada ko may bagakkan ka. Anya day ta? May papaniti plano mapanang tulong kanyak nga agadal. Apay, Laika. Anya ti ibagam, may papan iti day ta abanag. Nung mabayagan ni Nana Simang iti napanan na, panagkunak, uray no itantan ko pailaang ti panagadal ko iti kolehyo. Anya? Ngam Laika, nabayag nga inururay mo day ti agundaway, san ka di? Pudno? Ngam, naskan nga asikaswat dagiti trabaho diti balayo, Albert. Amangan nga mino kaguranak to ni senyora, no jak maasikaso dagiti trabaho. Laika, amo ka kabailam. Isa pang ngasim. Di mo sayangan dayto agundaway. Para dayto itarapap mo. Di mat kaya't maamaton o itarapap mo. Para iti dayti inam. Agbalin ko maakarit ken kadagiti panubok. Saan ko maadagiti parikot agbalin na rason? Tapno sumuko ka. Agserbi ko madagiti akarit. Tapno pasaya atom ti kababalin mo. Saan adagiti parikot ti mangupay ken ka? No digat pagbalinam ko madagita nga inspirasyon. Tapno agbaligi kay ti biyak. Babayin iti tulong ti namarswa. Tandaanam ko makanayon dayta, Laika. Nagsapa anak kadalos ni Laika. Bilibak matkan kwa na. Ayan na nga ta. Dayjay kayam. Laika, Senyora, da kayo matgayam. Anya ti maipaay ko? masapa arumwar ita ni Amado. Nadalusam ka din tilugan na? Wan, senyora. Imun una dinalusak dagiti lugan nyo, tapno nadalus da. Nasaya at nga rod. Agdaldalos kamatan ditoy. Ngam amanga no di ka pala nakaisaga na iti pagarmusaran. Nakaluto akon, senyora. Nasaya at no kasta. Ala, tay nakriingan ni Amado. Tama nga numaladaw iti pagnana. Misty, come on. Agar mo sartan di ha. Apaya kasta tilangam. Hangover ka? Nagsakit nga ron ti ulo, Papa. Kung naktupay ka,
Ala, sana bali tayo mawag ako ni opisina. Apay, papa. Inawagak ti sekretaryam. Imbaga ko na di kasumrek. Inawagak matan ni Dan, kat imbilin kun kan kuana nga isupay lang ti makam mo. Anya, ngam apay, papa. Please, uray ta lang. Kaya't kung agkuyog ta amapan ije resort. Papa, Parang makatulong amang palagaan iti anyaman a pagdaldala nam ita. Sabay lakuma, tadinak pagkedkedan anak ko. Alaki din, misti. Di kagdanag. Siya akong timakam mo dito'y opisina. jak na ko maumanubot iti kayat ni papa. Ngam pagustok man laangan. Wen narigat mo no paayam. Kan may sa, kasayaatan day ta, tapno makarelax ka mat. Alang nga, Rod. Tapno awan mat makuna ni papa. Narigat mat no adakit din may bagbaga na kanya. Talaga, mat. O sige nga, Rod, dandan. Bye. Bye. Nasaya at tinapanunot ni Don Fausto. Makatulong laki di dayjay kun ni Misty. Ayan ni Albert. Agdigdigusan. Ang mga numaladaw na sumra kay opisina. Apag isulaang, di ka madanagan. Kan maisa, imbaga na mo tapasyaran na laang ita dagiti dumaan negosyo. Nga imatunan na. Kastaya. Wen ka no, Te cellphone ko day ah. mabit laang tain nakalaan. Agtugaw kalat taditan, Amado. Itala na yawag ko kan kati kaadami dito resort, Panyero. Tamkak ngamin itay, nga mga no kilat nga agbaliw ti panunot ni Misty. Ngam ita taada kamin ditoy. Sigurado asaanan. Kasta ka di, Panyero. Wen, Panyero. Kaat nasaya at no agbanding kayo mat nga agamadita. Wen, Panyero. Amadlaw ko iti anak ko. Kat ada na dagsan na pagdaldalanan na. Anya? Apay, Panyero. Di mo damagan, Panyero. Ang mga no di mo magustuhan ti sungbat ko kan ka. Pasensya ka, iti panagsasaw ka. Amumatan, ipatpatag ko una iti anak ko. Maawatan ka, Panyero. Alangarudan, Panyero. Putde kong ti saritaan ta. Taipaay ko ti oras ko para iti anak ko. San kalat tagayam ama kaina nga? Nga oray na siya kung ti mga sasikaso kadagiti negosyo tayo. Saan man met, iho? Dakal atulong kanyak ti sitwasyon ita. Papa, Di mo la siguro madmadlaw ngem. Ad-adon nga oras ti may papaay ko ita iti inam. amok day ta papa. Nadlagungot day ta. Ba nagapakaragsak met? Ngamin, makasubsubutak iti ado ang nagkurangak iti inam. Kasano nga ro doon papa? Nas ka na mapana ko. Di kan sapay mo't na nga nanak ko. Nalpasan pa. Sige, inakon. Tapno maaramid ko ti amin na planok ita nga agmalem. Talaga nagmayat tirik na no adda ka diti igid ti baybay, papa. Naku namon iya. Mapukaw amin na parikot mo. Amin nagiti saan na nasaya at amapampanunot mo. Maiwaksim ket lumag-an tirik na. Ngarod papa. Ket dayta ti makagapo no apay nga ingkuyog ka ditoy. Jak magustuhan ti mapaspasamak ken ka iha. Jak kayat ti makit-kita kalangam. Adday ta ka manan, papa. Di nakpakadanagan ko nakmat. Kabailak day to Iha. Patyan nakngamian, papa. Simple lang ang day apagdaldalanak ita. Nalabsan tagsarita. Kasla oe ak lang amin. Isong awan ti rumbang apagdanagam. Oh, Albert. Nakapasyar ka, mat. Pasensya kan, Dan.
Ngam kayat ko makasarita ni Misty. No, sana busy. Lading itag Albert. Awan ita ni Misty. Sana simrek. Ah? Ni, apay nga eh? Nagkuyog da ka ni Don Fausto. Napanday dya resort. Gasta ka di? Wen. Aywan ka. Anya nga min tigagaram kin kwa na aya. Kwa. Adala ko matikayat ko lawlawagan kan kwa na. May papaniti foundation. Ay, sayang. Awan mo't ita. Mala. Sana bali nga rudan, Dan. Agsubli aktulangan, no Dan ni Misty. No bilang ta makaturpos kan, kalpasan apagadalan na ka ti anak ko. Anya ti plano? Senyora, amok ajak tumasubadan ti panang paadal kanyak ni Senyorito Albert, no bilang laang. Naimbag tamom dayta. Iso ati plano, no bilang tagbaligi akto, kat mapasaya at ko ti biyag ko, tumulong aktumat kadagiti agkasapulan. Anya? Nagngaton ti arapaap mo. Plano na kapailaang atulungan ti anak ko. Ngam plan-plano mo ti tumulong iti sabali. Senyora, Ngam, ala, makaamo ka. Sayatam ti agadal, no matuluyan ti plano kan ka ti anak ko. Tapnosan mo't ang masayang ti gastusan na. ikarit, senyora. Alan, inka groceryan. Ano sam tag may saka ita? Kaputawan kat ngarod ni Simang. Kung naglano makapagbayag tayo dyan resort, iha. Uray ag malamla ko ma. Pasensya kan, Papa. Ha? Diyak ngamin mabali na baybay ang tintalak mo ang negosyo. Ngam okay kanya konti papantay di resort. Aklunak, talaga na iwaksik ti dudukot ko. Sigurado ka, iha? Wan, Papa. Nasayat nga rod no kasta. Sana bale, agsublitan tumanan ije resort. Kat ikarit, Papa. Mabaybayag ton ti panagbanding ta. Imbagam day ta, namnamaag, iha. Wan ka di, Papa. Ang sakbay nga idagas nak ije opisina. Mabalin ka di, adumagas tabiit iti grocerya, tad dalaga tanga. Awan ti parikot, iha. Apay akas tuyak meten. Kanayo nen asungkin iti isip ko. Nga ang mga nukla at latan nga agkalay sa da Albert ken Misty. Ay, saan arumbang da ito'y apang panunotak? Naglawag ti kinunakanyak ni Albert. Saan na nga'y ayatan ni Misty? Kat imbaga na pa'y asuportaran nak itiriknak. Ngam apay ajak malapdan ti bagik nga gimon. Apay akas tuyak metan. Nasken alapdak daytoy ariknak. Jak kayat ako marupay daytoy. Tasyak tumot lang ti kasi. Siyak tumot lang ti agsagrap iti anyaman ang negatibong epekto na. Ay, ibawing ko kit diti imatang ko iti trabaho ko. Iti kasta, mapunas daytoy amarikliknak. Nagadundag ito'y, iha? Kasapulak dagita, Papa. Amo matan ti ugali. No day tay stressa. Kayat ko nga dasar-saram sama. Apay, stress ka di ije opisina. Nadagdaw ma, Papa. Iso ti awanan ba Ne, iha. Apayen. Apay akelat ang nagbaliw ti jar ni Misty. Gagayem, di uliwayan adenggan ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan.
Sadag. Sadag. Napalabas, maikawan ni Laika, gapo iti kaawan ni Nana Simang, iso analiday na ito'y. Inandingan ni Albert ti balasang, ket kinunana adi na pagdanagan ti kaawan ni Nana Simang, gapo ta sigurado anatalged a makadanon iti napanan na. Iti sabali a bangir, nagkuyog dagiti agama a Don Fausto ken Misty, anapan iti resort. Kayat ngamin ti Don nga andingayan ti anak na, gapo tanadlaw na nga dadagansan ni Misty. Apaman ang nakaliwaksay ni Misty. Nagbiyahe damat lang ang nagsubli iti lugar da, gapo tadanasken nga si kaswen ti balasang. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Agadun dagitoy, iha? Kasapulak dagita, papa. Amo matan ti ugali. No daytay stressa. Kayat ko nga dasar-saram sama. Apay, stress ka di di opisina. Nadaduma, papa. Iswa. Okay. Thank you. Ti awanan ba? Ne, iha. Apa yan? Adda dito'y groserya ti kagurgurak a babae, papa. Asino? Ayan na. Ti babaunan da, Albert. Adda iti counter iji-igid. Iha, di mo ni kaskaso. Kakaisuna na iwaksi mo na kunam tidagansen mo. Amangan no sa bali mananday ta a pagpupungtutam, ha? Husto ka, papa. Saan arumbang apagtaktakak iti oras ko day tangawalan bain? Naimbag ta sinong batam ti cellphone mo, Laika. Pasensyakan, nadyak na sumbatan adagos, Albert. Binili na kami ni mamam ang nag-grocery. Kasta ka di? Juan, Albert. No kasta? Adda ka pa ila dita grocery? Agur uray ko na iti taksi nga gawin. Ah, tinasayat. Orayan na klangan dita. Dagasin ka. Bye. Sigurado nga do ti ginatang ni Laika. Iso ngayon naklasukunan. Marigatan laki di dayjay. Tawan ni Nana Simang akadwana. Mabalin mo't nga ora inton bigatin na pirma am tinyawag ko kahit. Iti kasta, saan kayo kumaan nagapuraan nagawid ko ni Sir Fausto? Apay dan, di ka mailiw kanya? Misty? Makita, limabaga ka. Ha? Ungayam, naggapo dito ni Albert. Ha? Apay, anyat inaramid na dito eh. Kaya't nakakumakano ang makasarita, may papan iti foundation. Kasta ka di? Mala, sana bale, awagak laangan ni Albert. Dinakla ko man sinukon, Albert. Madanaganak. Apay kumamat. Nagado ti imot mo. Nakarkaro na marigatan ka, no di ka sinukon. Kan may sa, agawid akmat langan. Amangan ngamin na ugungot ni senyora. Di na kaya't amaya sa dagakan ka. Hanyalagit din ayan ni mama. Di kagdanag, Laika. Siyak ti makam mo. Saan ko nga itulok nga agungutkan ka ni mama? Albert, Intalag mo kanyak ti karatkat mo. Saan ka di? Bayam nga ro da panagnagakkan ka. Akabagilan ka nga isakit iti inak. Diyak kaya ta siyak ti agbalin arason, tapno agginura kayo nga agina. Diyak maaklonday ta, Albert. Awan ti rum mga pagdanagam. Dinto mapasamak day ta. Amo ka kontrolon ti sitwasyon mi kan ni mama. Isa di mo pagdanagan ti may papan iti day ta abanak. Kumusta ti ina si Kasom, amado? Nagsubli ka mat adakos. Saan mat nga iso ti dakkel aparikot, tinyawag da kanyak ijay napanag. Kasapulan da lang ti opinyon ko.
Di da pa'y lakit inyawag, tapno na ibaga akong tirumbeng nga ramiden da. May mayat matlata nga adda ka ijay. Amumatan, maamak dagiti talken nyo a tao nga agbidot. Taamuda ngamin apulido ti trabahom. Karidad. Amom kadi ababaan iti anak ta? Maawatak matitan, no apay akas jay adanda ni awan ti oras mo idi kada kami. Gapo kadagiti negosyo yo. Ha? Inlawlawag kanyak ni Albert ti amin. Karidad. Nagbasulak-latakan ka idi. Ket aging gatong palbiag, nga ikidawak iti pamakawanday takan ka. Amado, Ket sapay lakumata mapakawanak. no ti Diyos topay kat mamakawan, siyak tulakit din na pinarswa na laang. Agyaman na karidad. Saan ka nagbidot anang tungpal iti kayat idi dagiti dadakkel ta. Adata ti agbalin nga agasawa. Kasta akmat, amado. Jak nagbabawian ti panang tungpal ko idi, kadagiti naganak kadata. Jak makontak ti cellphone ni Albert, Dan. Misty? Anya nga ta tinapasamakan ko, ana. Relax ka kumalaang, Misty. Di mo panunutin unin ni Albert. Patsik nga wan ti dakes ang napasamakin ko na. Ang mga nun nalubat lang. When no saan, awan signal iti ayan na ita. Padasam tumanan nga awagan no madamdama. Okay. No iso ti kunam. Di iso. Ha? Apay akas dyan ti reaksyon ni Misty. Ay. Narigat apasain ti podno no ibasar laang ititignay ni Misty. Iso ajak masirok no anya at talaga ti podno amarikrik nana. Isimpak amin ang dagiti ginatang ko. Kalpasan na, rugyak mo ng trabaho. Diyak kaya't nga adati masao kanyak ni Senyora Caridad. Laika, Ha? Senyora? apaya nagkuyog kayo kan ni Albert. Dakes ka di, mama. Ha? Ne, Albert, iho. Ada ka kayam dita. Saan mo't siguro adakes? No inggidan ko ni Laika, saan ka di, mama? Nalabsak ngamin nga gurura iti pagluganan na taksi. Iso ngayon lugan kon. Tagawid akmat lang yan. Kasta ka di? Ala, Laika. Simpa mo, dagiti ginatang mo. Albert, apay anak ibiyang kapaylaang. Ang mga no nakarkaro nga agatap ni Senyora. Di matimbagakan ka asyak ti makam mo. Iso adyak itulok akaungot na katiinak. Oh, nangig mo tin rason ko kani mama, ah? Sapay la ko ma. Tatakdaran tanda di arason ko. Tapno saan na dumakkel daytoy. Ngunit Albert ti gagaraan na. Baybay amlatan, Dan. Sir Fausto? Kayat ko ang makapagin na si Degda Adwa. Iti kasta. Sana nga gladingit pa iti anak ko. Matungpal, sir. Apaya kasta titimak mo. Ha? Ay, apay, sir. Kasla malmalday ka, ajak maawatan, Dan. Ni, saan, sir? Sigurado ka? Wan, sir. Sige, sir. Dapat papaaramig kanyak ni Senyorita Misty. Inyawag ko lang ka na kayo ti mapaspasamak. Bye. Bye! Maminsan, jakmat maawatan ni Dan. At dadagiti tignay na, ano na duma. Kasla jak pagtalkan. Gamsan langan ngagbidot dayjay adan.
Jak agpangadwa amang ipakniken Juana. No traidor nak. Apay ngamin aya, Caridad. Di kalatan baybayan ni Albert iti aramiden na. Namin anon nga imbagakan ka. Ang mga nuda kayong tukit diti agkatik, agapoy ti kastangar aramidem. Saan ani Albert ti pagngarngaryutak? No di kat dayjay alay ka. Caridad. Masurunak at talaga kenkwana. Caridad, ammo ka di mo mapakawan ti bagim. Nuguraan nakakit din ni Albert. Husto akadi. Amado. Ammo ka di mo kabalan. Isu nga itapay laeng. Ibagbagakon kan ka. Naske na sursurwem ti agbalin na nasingpet iti babaw nen tayo. Kas iti naramid mo idi kinisimang. Iti kasta, di kayo tumaadaan iti susik kini Albert. No anya ti ko nang. Gagarain talangan ni Albert tapno di ka nagpampanunot pa eh. Jak kayat timapan ijay balay da. Ha? Jak kayat amakita jay babaonan da. Agburak laong tidarak. Sikat ti makam mo, Misty. No anyaman ti pakasapulam kanyak. Adak lang itirwar ti opisinam. Sige dan. Agyaman. Apay jak makontak ni Albert. Anya ti gagara na kumakanyak may papan iti foundation. Jak agapura. Agorayak. Ang mga nuawagan na kamatlaang dayjay. Tano talagang importante ti pagsalitaan mi may papan iti foundation. Sigurado akong takanak ni Albert. Hello? Nana si Mang. Okay aklaan dito'y nana. Si Kangay? Apay adi kay mawag adagos. Apaman anak agteng ka dita na panam. Kasta ka di? Kunaklakit din no niya tinapasama kada kayo. Nagdanagak, nana si Mang. Okay mo't na senyora. Uray ni Albert. Didak pagdanagan kunaklang aruden. Saan dakmat siguro akaunget no awan tiar aramidak amadi. Saan ka di? Anya ngay nana si Mang. Agpaiso ka di? Talaga akabagyam dagiti napanam dita? Maragsakan para ken ka, nana. Uray kaskasano, uray makuna nga adayon akabagyam dagita. Adapay lagayan na batbati akabagyam. Maragsakanak para ken ka, nana si Mang. Pasensya amla ko man jay inam, Albert. Papa, Amom mata ni mamam. Kaya't nalang agbalin anasaya ti masakbayam. Papa, panagkunayo kadigat saan anasaya at agbalin na biyag ko. Itapay lang. Nasayatan ti panagbiag ko. Gaputa saan da ka binaybayan. Ti kaya't ko asawan. Di mi kaya't kini mamam amapadasam tinapadasam ti daddo mga anak. Papa, dagiti nakapadas iti kasjay. Kat dagiti anak adida mo as sinalimot-mutan ti naipaay kadakwada. Kat ipasigurado kada kayo. Saan nakakasjay? Albert, Isungawan ti rumbo nga pagdanagan nyo, Papa. Saan to ang mapasamak ti pagamam kanyo ken ni Mama? Nag-awid din dagiti kakadwata dito opisina. Awan ka di pa iti planong nga agawid, Misty? Ni, sabali at talaga ti jar mo ah. Kunak tumot ngamin kin ka, gagaraan tan ni Albert, tapno malpasan ti amin. Madi ka mat. Mabalin ka di, Dan. Di mo dagdagan ti suron ko. Ha? Ngam no kayat mo mairaman ka iti pungtot ko. Makam mo ka. Ha? Ni,
Saan Jak kayat ti mairaman, Misty. Pues, sarda nga mga rodan adakdakamaten tinagan ni Albert. Misty? Diyan kun kayat amang agpay tinagan na. Tandaanam dayta. Agasan? Nagbayagan nagnanayod kada kami ni Nana si Mang. Ngam italaan nga na amwak nga dapay matlagayam na batbate akabagyan na. Ultimo nga rod ni Nana si Mang, di na mo, saan ka di? Naklaat nga rod idi kalaat nga ada naawat na text. Ngam kasano ka naalad at cellphone number na. Diyak mo. Ngam no siyak ti pagdamagam, saanan anapatagday ta. Ti importante, naamam mo na dagiti kabagyan na, nga uray makuna nga adayon a kabagyan na ida. Sa bagay. Amom, maragsakan para ka ni Nana si Mang. Uray siya, Albert. Maragragsakan akmat para ka ni Nana si Mang. No saan na napanditan ni Misty? Apay nga rod nga awan pailaan. Ang mga no dalabit na panan na panyero. Diyan mo, panyero. Ne, adan si Bang Patalugan. Amangan no adan ti anak ko, panyero. Alang arudan panyero. Putdendan ti saritaan. Bye. Bye. Inaksabtan ti anak ko. Amangan no nakainom man na si Mang Pat. Napartak nga agpaiso ti anak ko. Kat madlaw anak pudot ti ulo na. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwayan na denggen, tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Ken itimat direksyon, June Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti inkay Panang Tarabay.